ensemen bel chi dat sainta in chit. Questa fin d'emna datti gist plissas raschuns per tegnair ils pollaschs per la Svizra. Per l'egna il cantador Luca Henny. Ella con il sis cant e sold da She Got Me per giodia. She got me dirty dancing, dirty dancing. Oh, she got me dirty dancing, yeah, dirty dancing. El dastga siva da tschintg onns puspei representar la Svizra al final digl Eurovision Song Contest a Tel Aviv e quei questa sera. Per l'autra ei er da tener ils pollers per la squadra nazionala da hockey. Ils giuiders han enfin ussa gudagnà tot ils dis el campiunadi mundial ed oz vegn il però anche un po pli stragn encunter la Svezia. Ed er ter nox vogl ussa per ina concurrenza, però ni da sport ni da musica. I vo per far quints. Oz meseiran numnadamaing ils migliers matematikers e las matematicras an la madema vegliadetgna. Vegliadetg al final svizzer da gis matematics e logica a Losanna. Tranter els è er Curdin Melchior d'Andeer. A cau ha tut entschiet ella scola cantunala a Cuera. Cau al Curdin Melchior ed entgin de ses conscolars priu la decisiun da buc mo far matematica sco rom liber, mobein era d'empruar da semiserar en concurrenzas. A quei han ei fatg cun success. Sil podest dal miezfinal che staus avon in meins eran mo scolars dalla scola cantunala. Al Curdin ei daventaus al tierz meglier. Ed è, sch'entgins han forsa buc metter avon co ins sa far cursas da matematica, eisi clar ch'al Curdin sto far fetg bugen quens. Oh, è simplamaing adüna logic. Per matematica datti ina soluziun che è correcta e da preparar pliras vaes, aber ins sa adina gir quei correct, quei betg correct. E sche Curdin ha bugen matematica, eisi stau da trenar per vegnir tochen el final. Duas ga per jamna han els priu pensums dels onns avon e trenau cun quels. Quei sper las lecziuns de matematica ch'els han schioc sco preparaziun per la matura. Ed è sche gl'examen dalla matura ei segir buc levs, sto il final da matematica segir aunc esser bia pli grevs. Io gest che quel è schon pli ault, ma ins sa semplamein buca cumpareglier quei da pli logic en sesez, er per la matura ins semplamein da prender las formulas. Logica en sesez ch'ins ha sez da cattar or la vaia, i sera esser creativ, i sera esser cun malegiar enzatgi. Cun formulas ei quei semplamein ins pren la formula, ins pren las cifras, metta quei el calculatur e lu vegn il resultat or. Ed in exempel che che logica monta lu propi al Curdin gratg tiu danus. Bien. In dils problems che forsa è un po pli sempel fuss quel ch'ins ha da quels termais Quest num triominos, ni senza co, quei semplamein sche or da treis quadrats. Allura sche ins survegn vitier dus da quels, san ins gia quels metter per exempel qua landervai, lu aunc qua landervai, lu han ins ina nova fuorma. Lu sa l'emprada ins sez quantas fuormas datti. Allura il problemi sa schon malegiar Quella fuorma qua ed quella fuorma qua. Aber quei medem, che s'ans volver enturn, allura ans puspei medem. Tochen ussa vein mo cattau ina varianta. Ussa savessan natural aunc far otras variantas. Per exempel ch'ins metta qua landervai, lu aunc qua in. Jetzt fuss natural era ina varianta. Questa san nus esser circa tuttas. Forsa ch'enzatgi chatta aunc dapli. Quest in da quels tips da lezias che sa semplamein stat empruar or. Sch'il Curdin ha lu sond in bien di, aschia ch'el fa in fetg bien plaz, lu spetga lu il grond final internaziunal a Paris. La finamira ei gnanc exnum dad ir a Paris, ei semplamein important haver in bel temps lu Losanna, far un po mattes, un po cun collegs e cun sesez, schon tut. Tier concurrenzas vala dapertut il medem. Il plascher ei il pli principal. A tuttina tenin nus els polischs pel Curdin. Agl univers datti sper planets che sgolan enturn er satellits. E grazia a quels savain nus er vurdar televisiun, vain navigaziun pigl auto ni per far fotografias giu segl mond. Ma cun satellits ins so er far tot otra roba, per exaimpel gudagner ena massa raps. Uschè rachetas transportan da tuottas sorts satellits. Per exaimpel uschè minisatellits. Quist es ün da Losanna int il chantun Vad. Quel satellit ha il böt cha nu vain internet eir in lös ils pü lontans. This is the real size. Quei è la grondezza originala dil satellit, quei è nossa grondezza normala. Igl avantatg è ch'il satellit peisa sut 5 kilos. And the weight is about 5 it's less than 5 kilograms. Pitschen e lev, uschè prova dad esser la firma Astrocast pü buna co la concurrenza. Pü levs cha'ls satellits sun, pü bunmarchà es il transport culla racheta aint i'l univers. We have the best Nus vain la tecnologia la pli moderna e nos satellits èn fitg bunmartgeias. Uschè vain nus la pussaivladad da duvrar satellits en lis, noua chi nign pensavan fin ussa ve da satellits. Il böt da la firma scumpartir als prossems ons 64 satellits ed uschè pisserar cha tuots pon dovrar dapertuot sül mund internet. L'affar cul univers quel crescha propa fich svelt. Impustüt schi va per la communicaziun cul telefonin o per fotografias fattas da satellits. Be in Svizra lavuran fingià 2500 persunas in x ün möd per l'astronautica. Dimena per tot quai chi ha da che far cul viadi da quia oura i'l univers ed intuorn il muond. Ina fitg lunga veglia chi entscheivan la China ho ina nundetg importanza pigl entir mond. E quella duess gnir renovada, la veglia dalla saida. Cun quei chi che la veglia passa però betg angal tras la China, recloman e lodan er otras terras quest project. La via dalla saida. Quella detta fingià daspö passa 2400 ons. Osta la pippa, quella es propa veglischma. Ma quai nun es il motiv perche cha'ls Chinais lessan renovar quella via. Il prüm ün pa istorgia hai qua sto esser id es nempe interessant. Ossa admet ün jada avant, la via da la saida, quella d'eira qua per transportar X roba da l'Asia fin pro noi in Europa, ma eir viceversa. E la saida, quella plajeva a no fich bain, perquai era il nom Via da la Saida. Eir schi gniva transportà amo bler otra roba, sco lanna, or, argient e spezias. Da quella eada amo a pe o cun chamels ed otras bes-chas. E daspö quella eada avant 2400 ons es quella via dvantada fich importanta per tot il mond. Adüna dapü gniva transportà üna colliaziun fich importanta tanter l'Asia e l'Europa. I deva üna via principala, ma eir bleras otras vias chi tocchevan pro tot quella rait da la via da la saida. Pitschens cumüns sün quella via sun dvantadas cità unas, perquai chi passevan là usche bleras persunas. Ils Chinais lessan uossa üna nouva via da la saida. Quai es il pü grond proget da fabrica dals Chinais, chi dess colliar nouv l'Asia cun l'Europa. Ün billiun, quai es üna cifra cun ün üner e 12 nollas. Tants dollars dà ora la China per binaris, vias, punts, tunnels e ports scumpartì sün 65 differents pajais. Sper las vias chi dà sül pajais dà eir nouvas vias sül mar. Tot dess esser collià melder ün sistem da transport sveltischem. Ed er scha quellas vias passan püs pajais es quai la via dals Chinais. Dimena han els eir dapü pussanza sün tot il mond. E cler, quai nu plaja a tuots. Per exaimpel als Stadis Units, chi lessan eir avair blera pussanza sur da quai chi vegn cumprà e vendü in oters pajais. Amor, ea, in sentimaint chi è na vota uschè simpel da declarar en pleds. Eras te forsa er schon en inamurò? Ter RTR voi l'otra emda precis per gliez l'amor. Meglier detg, ans raquintan differentas persunas da lur istorgias d'amur, ma ebba, che è amor insomma? Esser inamurà. Blers dischan cha quai es alch dal pü bel chi dà sün quist muond. Ma i dà eir da tuottas sorts curiusa roba disagreabla chi capita schi's es inamurà. Ma sco prüm, per mincha persuna as resainta quai ün pa oter, quell'amur. Ma i dà listess ün per robas cha'ls blers han cumünaivel. Battacour, per exaimpel. Scha tü be pensast vi da quella persuna e scha tü tilla vezzast, sa. Tü voust esser tot a pezs intuorn quella persuna e nu rivast da pensar vi da nüglioter. E tü pudessast strar ora bösts e siglir per ajer da la cuntaintezza. Ma tot in d'üna at croda il cor ant illas chotschas e tü non rivas plü da star quiet. Quai as nomna eir ils cuntschaints splerins aint il vainter. La cuolpa per tot quist caos sun ils hormons, dimena üna substanza cha nos corp s-chaffischa. Per exaimpel hormons da furtüna, quels daja in nos corp scha noi eschan inamurà. Quai po dafatta pisserar perquai cha non rivain da durmir uschè bain e nu vain pü uschè fom per ün mumaint. Brr, na, ta concentrescha ussa, ch'el far or quints am vo betg or da testa. I va co er en detg pensum e quel viglia ussa schlier. Non va uschè simpel, ma i sun franca chi rivan noter a vegnir che. I sa be plen avant. Ah! Aber ussa. I crei ussa bagn. Ussa sun uschè lunsch, ussa saja la schliaziun. Urdeneda. Voilà. Ha? Eba, i sun ussa pleci tras. Temp per ir a chesa. Fin la proxima.